a'hneiv haic duqv yiem naaiv jangx maaih i dauh cuotv nyei oc. Ih zanc naaiv maaih mbuo mangc gaax, maaih juqv dauh yiem naaiv oc, juqv norm maix, juqv norm điện thoại yiem naaiv muangx jienv, muangx jienv naaiv deix caux jienv yie yiem naaiv muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv mbuo juangc jienv caux jienv yie daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo haih bieqc hnyouv yaac dorh yie haih gorngv duqv mengh baeqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz yie gorngv nyei waac. Yie gorngv nyei, yie oix bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv yie, bun yie haih duqv, nduov wuov, gorngv nyei haih bun mbuo mengh baeqc, bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo longc Singx Lingh nyei qaqv, longc Singx Lingh nyei cong-mengh tengx mbuo porv mengh Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, meih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv, meih zeix naaiv baamh gen maanc muonc. Maiv daan hnangv, meih corc bun meih nyei leiz daaih njaaux jienv yie mbuo, bun meih nyei leiz daaih dorh jienv yie mbuo, hnangv haaix nor haih zoux horpc meih, hnangv nor haih hiuv duqv meih nyei cong-mengh, hnangv nor haih hiuv duqv deix meih nyei nduov wuov wuonh zaang, bun yie mbuo haih baamh mienh haih dorh daaih kauv hoqc yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo hnangv nor haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor haih bieqc hnyouv gorngv Ziouv Tin-Hungh se meih Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo oix yiem naaiv hoqc taux gorngv baamh gen baamh mienh maaih mbu'ziex kang zoux waaic nyei jauv, yaac bun yie mbuo oix hoqc taux gorngv dongh naaiv baamh gen nyei maanc muonc, Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx ninh mbuo, bun naaiv maaih yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei mbuox heuc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yiem naaiv oix doqc, oix hoqc taux yiem naaiv Tin Deic Douh Sou, yie mbuo hoqc mingh camv norm dorngx nyei, baac lengc jeiv ih zanc yie mbuo oix yiem naaiv mangc jienv yiem naaiv da'nyeic zaang wuov 19 yiemc mingh taux 20 yiemc. Yie mbuo oix gorngv mengh naaiv deix, dongh wuov Ziouv tengx baamh mienh, bun baamh mienh zeix naaiv deix maanc muonc daaih bun baamh mienh cuotv mbuox naaiv, yie mbuo oix bun yie mbuo duqv hiuv taux naaiv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh bieqc daaih buangv nzengc yie nyei hnyouv. Ziouv nyei cong-mengh yiem jienv yie. Ziouv ganh nyei wuov qiex dorh jienv yie. Yie gorngv oix gorngv nyei haaix norm dorngx, gorngv daaih haih piatv haih dorngc aqv, wuov norm dorngx Ziouv buang jienv, Ziouv tengx gem jienv bun yie gorngv. Dongh wuov haaix norm dorngx zuqc nyei, zien Ziouv nyei waac wuov deix, tov Ziouv tengx yie porv mengh, tengx yie haih gorngv duqv cuotv, gorngv yaac haiz hungh heic nyei gorngv cuotv ninh bun mienh muoz haih hungh heic nyei zipv daaih longc, zipv daaih tengx ninh mbuo. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh bieqc daaih buangv nzengc yie nyei hnyouv. Maiv daan hnangv, buangv nzengc mv deix mienh muoz dongh ninh mbuo ih zanc muangx jienv naaiv, bun ninh mbuo haih duqv bieqc hnyouv, haih haiz liuz Ziouv nyei waac za'gengh dorh daaih longc, dorh daaih zipv daaih yiem jienv ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie mbuo, yie mbuo fungx bun Ziouv dorh yie mbuo yiem naaiv ziangh hoc, bun yie mbuo doqc naaiv deix Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo fungx bun Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dorh zieqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo caux jienv yie daaih muangx. Yie sienx gorngv, yie hnamv jienv gorngv yie mv ziux fangx aqv. Mv ziux fangx yaac mv ziux wuov, mv gorngv bieqc naaiv, wuov, điện thoại fai oc. Liuz nor yie mbuo mv dauh dorc mv buatc ninh bieqc oc, a'hmuangx ninh heuc daaih. Hnangv haaix nor yaac baac, mv baac mbuo zorqv ziux jienv bun ninh mangc oc. Yie ziux jienv yiem naaiv. Dorc aac, se gorngv meih wuov qiemx zuqc hiuv duqv nor, yie oix ih hnoi yie oix gorngv daaih. Yiem naaiv caux jienv yie mbuo naaiv maaih wuov juqv siec laanh caux jienv yie mbuo yiem naaiv hoqc naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Naaiv yie aengx bun dorc meih duqv dorh mingh mangc gaax haaix norm dorngx meih mv bieqc hnyouv nyei. Meih gorngv nyei waac yie haiz hnamv zuqc haiz wuov hnangv jang korv-lienh taux mbuo Tin-Hungh nyei mienh camv haic. Weic zuqc ih zanc se gorngv yie maiv zeiz gorngv doqc mbuo fin-saeng, mv zeiz gorngv zunh ninh mbuo nyei mbuox, zunh ninh mbuo nyei mengh. Mv baac zien-zien hnangv gorngv haaix dauh fin-saeng naaic, ninh za'gengh benx fin-saeng hlo nyei, kauv hoqc hlang nyei wuov nyungc fin-saeng nor, hnangv a'hmuangx dauh dorc gorngv nor, ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic, yie sienx gorngv mv zeiz gorngv za'gengh wuov mv maaih yietc deix ziangh hoc. Liuz aeqv, ninh mbuo za'gengh zoux nzengc, zorqv nzengc mingh bun Tin-Hungh nzengc. Mv maaih dangh nduov wuov gorngv liemh caux mienh gorngv dangh waac yaac mv maaih, mv zeiz. Ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo oix wuov mv bun mienh la'nyauv ninh mbuo oc. Naaiv mbuo hnamv daaih horpc nyei fai? Ziouv Yesu nyei hnyouv ndongc haaix ndaauv, Tin-Hungh nyei hnyouv ndongc haaix ndaauv? Mbuo zoux fin-saeng nyei mienh muoz, yie tov gorngv ziqc zuiz meih mbuo, meih mbuo longc yie nyei zuiz yaac duqv nyei oc. Ih hnoi yie gorngv faaux naaiv, se gorngv mbuo haaix dauh fin-saeng, Meih mbuo mv nqemh mbuo muangx mbuo haiz nor, tov mbuo nduov zoux zuonc. Mbuo haaix zanc yaac njaaux gorngv zuonc Yesu nyei nyungc, zuonc Yesu nyei zaux-mbiec. Nyungc zeiv hnangv mbuo nyei Việt Nam, ganh norm guoqv yie mv hiuv, hnangv Việt Nam naaiv orqc, ninh mbuo gorngv taux gorngv làm theo gương Bác Hồ, đạo đức Bác Hồ. Naaiv se benx gorngv zoux ei Bác Hồ nyei leiz, gan jienv Bác Hồ nyei zaux-mbiec, zuotc Bác Hồ nyei nyungc. Mv baac zien-zien mv maaih haaix dauh zuonc, dauh baav hnangv orqc. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gorngv mbuo gan Yesu nyei zaux-mbiec, mbuo benx Yesu nyei bou, mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo nduov wuov gan Yesu nyei zaux-mbiec nor. Mv baac meih mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, hlo nyei mienh nor, meih mbuo zoux jienv mingh, gunv zoux jienv mingh nor, mienh qiemx zuqc heuc meih mbuo, meih mbuo zungv mv dau orqc. Mbuo zungv mv dau. Heuc liuz, mbuo mv dau baac mbuo mv duqv kungx nor, mbuo gorngv mbuo mv kungx, mbuo mv dau mv baac njang hnoi meih mbuo buatc daaih, yie sienx gorngv meih mbuo zungv oix zuqc daaux nqaang mingh heuc dangh naaic gaax ninh zoux haaix nyungc fai an deix waac bun ninh, wuov meih dorc fai, meih muoc fai, nziex fai, nauz fai, youz fai, gorx fai, meih gorngv haaix nyungc fai, qiemx zuqc haaix nyungc fai, mienh aengx aapv waac jiex mingh bun meih, gorngv yie qiemx zuqc haaix nyungc haaix nyungc. Aeqv, naaiv dauh dorc gorngv nor, yie haiz korv-lienh taux ninh. Ninh gorngv ninh mbuo zoux fin-saeng hlo nyei mienh, yiem Meiv Guoqv, yiem Việt Nam, yiem maiv gorngv haaix norm guoqv, baac gorngv ninh gorngv ninh maaih, ninh gorngv camv dauh nyei, yie mv gorngv ninh nyei mbuox, mv gorngv mbuo nyei mbuox. Ninh heuc mingh gorngv ninh oix naaic taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou, Tin-Hungh jiez gorn hnangv nor tengx deix ga'naaiv cuotv mbuox. Jiez gorn lungh ndiev yiem haaix norm dorngx waaic yietc dauh nzunc. Liuz jiex mingh taux da'nyeic nzunc aengx taux haaix ndau, taux Noyaa nyei lungh ndiev, taux Apc^laa^ham nyei lungh ndiev hnangv haaix nor deix. Liuz ninh oix naaic taux mbuo hnangv nor, mv baac mbuo mv dau ninh. Ninh haiz maiv lamh dorngx naaic. Ninh jangx zuqc yie se benx yietc dauh wuov haiz dorh mienh yiem naaiv zoux leiz-baaix, yaac haiz haaix dauh heuc yaac haiz duqv nyei mv bei orqc. Liuz ninh heuc daaih a'hmuangx orqc, ninh heuc daaih naaic yie. Liuz yie wuov ninh nyei, yie sienx gorngv ih ndorm naaiv ninh nyei phone fai yaac mv maaih wuov mangc fai mbuo Việt Nam gorngv heuc mangc wuov fai mbuo maiv mienh nduov nyiec guoqv nyei mienh mbuo heuc สัญญา orqc. Yiem Taiv-Guoqv mv bei mbuo heuc สัญญา nor orqc. Mv maaih naaiv meih cingx daaih mv duqv bieqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix. Liuz naaiv dauh wuov a'hmuangx ninh heuc daaih mv maaih สัญญา caux yie gorngv gorx waac, mv cing mv coqv orqc. Ih hnoi yie oix ziux jienv norm video fai gorngv cuotv naaiv daaih juix bun ninh muangx caux jienv mbuo mv deix mienh muoz yaac juangc jienv caux jienv hoqc. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv, mbuo doqc liuz ninh buatc mengh mengh nyei orqc. Mv cangx mv kang Ging-Sou naaiv da'yietv kang mbuo gorngv ceix ninh ceix bun baamh mienh tengx, Aa^ndam tengx cuotv mbuox hnangv. Liuz mv baac mbuo oix porv mengh gorngv naaic ninh hnangv haaix nor deix, hnangv nor deix weic haaix diuc ninh bun mbuo baamh mienh tengx ninh cuotv mbuox, tengx deix ga'naaiv cuotv mbuox. Liuz mbuo cingx daaih dorh daaih mbuo dorh daaih hoqc orqc. Liuz yie oix doqc nzunc an jienv naaiv, jang yie doqc wuov yie mv duqv ziux video. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'nyeic zaang 19 mingh taux 20 yiemc, i yiemc Ging-Sou, sou pin nor daaih yiem naaiv da'feix naaiv pin orqc. Mbuo gorngv da'feix pin fai maaih deix heuc biei wuov pin wuov. Yiem jienv naaiv gorn hnangv. Liuz naaiv ninh gorngv hnangv nor mbuox mbuo, Ziouv Tin-Hungh ziouc zorqv deix nie daaih nanv nyungc-nyungc yiem ndau nyei saeng-kuv hieh zoih caux nyungc-nyungc yiem ndaamv-lungh nyei norqc, ziouc dorh daaih bun wuov laanh mienh mangc gaax, haaix nyungc horpc zuqc cuotv haaix nyungc mbuox. Wuov laanh mienh tengx naaiv deix maaih maengc nyei ga'naaiv cuotv mbuox heuc haaix nyungc, wuov nyungc ga'naaiv ziouc duqv mbuox heuc wuov nyungc aqv. 20, naaiv laanh mienh tengx cuotv nzoih nyungc-nyungc hieh saeng-kuv nyei mbuox caux yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux yietc zungv yiem lomc nyei hieh zoih nyei mbuox corc buatc. Maiv maaih yietc dauh puix ninh caux ninh tengx, zoux zoic tengx ninh. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv, ih ndorm mbuo oix gorngv mengh nyei se weic haaix diuc Tin-Hungh maiv tengx cuotv mv deix ga'naaiv nyei mbuox. Ninh oix zuqc bun baamh mienh, bun Aa^ndam tengx cuotv zoux nyungc. Oix gorngv mengh gorngv mbuox mbuo mv maaih nor dorngx camv. Mbuo hnamv daaih hnangv haaix nor? Mbuo mv deix mienh muoz, mbuo hnamv daaih hnangv nor weic haaix diuc Tin-Hungh mv tengx cuotv mbuox, liuz bun nduov Aa^ndam tengx cuotv mbuox? Ninh zeix daaih wuov dauh mienh wuov, dauh dauh wuov mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ngaeqv wuov orqc. Ninh oix zoux nyungc, ninh nduov bun dauh naaic cuotv mbuox. Mbuo bieqc hnyouv hnangv haaix nor? Mbuo oix gorngv mengh gorngv, ei mbuo mangc naaiv Ging-Sou, mbuo buatc taux ninh maiv porv mengh ndongc haaix. Ninh mv porv mengh gorngv taux hnangv haaix nor deix weic haaix diuc. Mv baac mbuo mangc naaiv Ging-Sou ninh gorngv nyei, mbuo buatc taux gorngv, se gorngv Tin-Hungh ganh tengx cuotv nzoih mbuox nzengc, mv nyungc heuc naaiv nyungc, mv nyungc hnangv nor heuc, mv nyungc hnangv nor heuc nor, mbuo jangx nyei fai? Mbuo buatc Tin-Hungh nyei cong-mengh za'gengh hlang haic. Tin-Hungh bun Aa^ndam ganh cuotv mbuox. Cuotv liuz, Aa^ndam faaux jienv, wuov zanc Aa^ndam faaux jienv nzaangc nyei fai? Aa^ndam mv faaux nzaangc. Mv baac Tin-Hungh bun Aa^ndam ganh cuotv oc, bun mbuo baamh mienh, dongh ninh zeix daaih nyei mienh naaic, ganh cuotv mbuox. Cuotv mbuox liuz weic haaix diuc? Cuotv daaih weic haaix diuc? Weic cuotv daaih bun mbuo ganh gorqv cuotv mbuox. Wuov nyungc nyei mbuox hnangv haaix nor heuc, wuov nyungc mbuox hnangv haaix nor heuc, mbuo ganh cuotv daaih nor, mbuo ziouc zorqv daaih jangx jienv gorngv, o, naaiv nyungc nyei mbuox naaiv yie cuotv heuc hnangv nor, cuotv heuc hnangv nor. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh cuotv nyei se hnangv nor. Bun mbuo ganh jangx duqv oc. Bun mbuo ganh jangx duqv mbuo ganh zoux daaih nyei ga'naaiv hnangv haaix nor, mv norm dorngx naaiv yie hnangv nor heuc, mv norm dorngx hnangv nor heuc. Nyungc zeiv hnangv yietc norm biauv, mbuo zoux daaih mbuo gorngv mv norm dungz ndiouh, mv norm nyei hin ndiouh, mv norm da'faam hin ndiouh, fai naaiv sin-siouv, fai naaiv nduov jienv dau jaax haaix nyungc ga'naaiv, yietc norm biauv naaic mbuo ganh zoux daaih nor, mbuo ganh cuotv mbuox daaih nor, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaic mbuo hnangv haaix nor heuc, mv norm dorngx naaiv hnangv nor heuc, mv norm dorngx nor heuc. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh cuotv mbuox se hnangv nor. Ninh bun mbuo cuotv daaih weic bun mbuo haih jangx duqv gorngv nyungc ga'naaiv naaiv se hnangv nor heuc, nyungc ga'naaiv hnangv nor heuc, yietc doic zunh jienv jiex yietc doic. Aa^ndam cuotv liuz ninh jangx duqv, ninh hiuv duqv gorngv nyungc naaiv ninh heuc haaix nyungc, nyungc heuc nyungc. Liuz aeqv, njang hnoi ninh aengx zunh bun ninh nyei fu'jueiv, Kaa^in mbuo, Aa^mben mbuo, hnangv nor, nyungc ga'naaiv naaiv se hnangv nor heuc, nyungc ga'naaiv hnangv nor heuc. Ninh mbuo daaih heuc wuov zanc nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem jienv huingx naaic, nyungc-nyungc ninh zuoqc caux ninh mbuo. Nqa'haav ninh dorngc liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh zuqc ninh cuotv liuz, mv baac mv deix ga'naaiv naaiv Tin-Hungh bun ninh la'kuqv nyei fai? Mv bun ninh la'kuqv oc, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh ganh cuotv daaih. Liuz ninh jangx jienv naaiv deix mbuox, haaix nyungc se duqv mbuox heuc haaix nyungc, haaix nyungc duqv mbuox heuc haaix nyungc. Naaiv se oix gorngv mengh mbuox mbuo gorngv, baamh mienh, Tin-Hungh bun baamh mienh cuotv daaih weic bun mbuo ganh haih dorh daaih jangx duqv yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo dorh daaih hiuv duqv gorngv mv nyungc naaiv hnangv nor, mv nyungc hnangv nor. Liuz Tin-Hungh bun cuotv nzoih mbuox dongh naaiv oc. Liuz da'nyeic kang mbuo oix mingh mangc gaax baamh mienh zoux waaic nyei jauv yiem da'yietv kang. Naaic mbuo buatc taux yiem naaic Tin-Hungh naaiv maiv zeiz gorngv da'yietv kang, mv baac mbuo baamh mienh cuotv daaih nqa'haav hiaangx jienv mingh. Dongh dauh kang naaic, Aa^ndam Haawaa kang naaic mbuo mv funx. Kaa^in mbuo naaic kang naaic mbuo mv funx gorngv benx wuov jiez gorn, naaic se benx jiez gorn nyei ziangh hoc. Liuz aeqv, dongh mv dauh dorc naaic nyei jauv nor ninh gorngv taux baamh mienh waaic nyei ziangh hoc oc. Baamh mienh waaic, baamh mienh waaic, jiez gorn waaic naaiv, jiez gorn waaic naaiv ninh hnangv haaix nor haaix kang. Liuz mbuo buatc Tin-Hungh bun naaiv Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun hiaangx jienv mingh. Hiaangx jienv mingh gau nor mbuo buatc taux wuov waaic jienv mingh oc. Naaiv Tin-Hungh bun deix hnangv ninh gorngv taux naaiv kang naaiv gorngv, wuov yiem Tin Deic Douh da'luoqc zaang wuov oc, da'luoqc zaang da'yietv yiemc wuov mbuo buatc taux naaiv, naaiv kang naaiv buatc taux wuov Ziouv Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei hnyangx-soux oc. Naaiv kang naaiv ninh buatc wuov Tin-Hungh dingc mbuo baamh mienh nyei hnyangx-soux liuz aeqv, jiex mingh aeqv buatc wuov Noyaa yiem naaiv jiez gorn baamh mienh zoux waaic sic. Tin-Hungh buatc waaic naaic waaic haaix nyungc? Yiem naaiv ninh gorngv taux naaiv kang naaiv yie mangc Janx nyei Ging-Sou yaac mv buatc ninh mbuo porv mengh ndongc haaix gorngv taux gorngv hnangv haaix nor deix. Maaih deix gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, wuov zaangc Tin-Hungh nyei mienh, yiem jaax lungh ndiev naaic mingh gau maaih deix naaic mv zaangc Tin-Hungh oc. Wuov janx fin-saeng ninh mbuo porv mengh gorngv hnangv nor. Mbuo mienh fin-saeng nor yaac fih hnangv nyei, guei liemh fin-saeng ninh duqv porv mengh nzengc mbuox mbuo nyei oc. Se gorngv mbuo bieqc mingh muangx nor oc, muangx ninh gorngv wuov liemh wuonv nyei gorn-ndoqv wuov oc. Ninh muangx mbuo, mbuo buatc taux ninh gorngv naaiv Tin-Hungh hnangv haaix nor deix bun naaiv deix mienh hnangv haaix nor deix zoux waaic nyei jauv naaic, jiez gorn zoux waaic nyei jauv naaic hnangv haaix nor oc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 6 zaang 1 yiemc naaiv mingh gorngv, yiem naaiv lungh ndiev mienh maaih mienh, mienh maanh jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv. Maaih deix doh mienh dorn buatc baamh mienh nyei sieqv nzueic, ninh mbuo yaac ginv deix daaih, ginv deix longc zoux auv. Ziouv ziouc gorngv, Yie nyei Singx Lingh maiv caux ninh, maiv caux baamh mienh yietc liuz yiem. Ninh mbuo benx orv sin hnangv. Yangh naaiv jiex ninh mbuo nyei hnyangx-soux, ninh mbuo nyei hnyangx-jeiv ziangh duqv taux 120 hnyangx hnangv. Naaiv Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei hnyangx-soux, baamh mienh hiaangx jienv mingh, zoux waaic jienv mingh. Liuz ninh mbuo maaih deix janx fin-saeng, jai gorngv janx fin-saeng porv mengh wuov ninh gorngv, naaiv se benx doh mienh dorn, se benx nduov Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, nduov zien nyei benx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo porv mengh gorngv benx I^saa^laa^en wuov fingx mienh. Tin-Hungh ginv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, ginv daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Liuz aeqv, dongh naaic deix naaic ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Wuov zanc Tin-Hungh mv bun ninh mbuo longc wuov ga'nyiec nyei mienh. Se gorngv haaix dauh longc janx zoux auv fai longc janx zoux nduov nqox nor, ninh mbuo gorngv naaic baamh mienh nduov benx maiv jiex gatv nyei leiz nyei mienh. Liuz ninh mbuo nor benx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo benx wuov jiex gatv nyei leiz nyei mienh. Liuz aeqv, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo longc ganh fingx mienh. Ninh mbuo ganh nyei fingx ninh mbuo yaac hanc jienv mv bun mienh, mv bun mingh longc ganh fingx mienh. Liuz aeqv, naaiv maaih yietc norm eix leiz porv mengh gorngv dongh naaic, aeqv, maaih deix mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh wuov sienx nyei naaic deix mienh naaic, ninh mbuo heuc benx doh mienh dorn oc. Liuz aeqv, zien maaih dauh wuov fin-saeng yiem ganh nyiec guoqv nyei fin-saeng ninh yaac porv mengh gorngv, zien naaic norm ziangh hoc naaic gengh zien maaih nduov fin-mienh nyei dorn oc. Fin-mienh nyei dorn fai doz nyei, doh mienh nyei dorn oc. Naaiv nyungc, naaiv deix mienh, naaiv dauh mienh naaiv ninh mbuo heuc Ne^fin^mienh oc. Maiv jangx ninh mbuo gorngv heuc Ne^fin^mienh nyei oc. Naaiv mbuo buatc taux zeiz nyei oc, Ne^fin^mienh yiem lungh ndiev oc, yiem da'feix wuov yiemc wuov oc, Ne^fin^mienh yiem lungh ndiev. Wuov zanc maaih Ne^fin^mienh yiem lungh ndiev nqa'haav corc maaih nyei se doh mienh dorn longc baamh mienh sieqv bun njiec nyei fun-faqv oc. Naaiv corc aengx nqa'haav corc aengx maaih jienv mingh. Naaiv deix mienh naaiv corc aengx maaih jienv mingh nor. Naaiv zien maaih deix ninh mbuo gorngv, porv mengh gorngv naaiv zien fin-mienh fai doh mienh yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih longc wuov baamh mienh nyei sieqv nor. Maaih deix ninh mbuo naaiv se i nyungc oc, mbuo dingc hnyouv gorngv ei ninh mbuo porv mengh camv dauh nyei gorngv, naaiv se benx wuov mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh benx doh mienh dorn oc. Liuz aeqv, maiv zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic, Tin-Hungh funx gorngv naaic benx wuov baamh mienh oc, maiv zeiz doh mienh oc. Dongh naaic deix naaic se gorngv nyungc zeiv hnangv gorngv zaangc mienv nyei mienh fai zaangc haaix nyungc zienh, ganh nyungc zienh nyei mienh, mv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Liuz maaih mienh porv mengh hnangv nor oc. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv kang jiez gorn waaic dauh kang, Tin-Hungh dingc mbuo baamh mienh ziangh duqv 120 hnyangx hnangv. Zinh ndaangc mbuo jiex daaih mbuo mangc wuov, Aa^ndam mbuo yaac ziangh duqv mbu'ziex baeqv hnyangx. Haawaa mbuo yaac duqv mbu'ziex baeqv hnyangx. Nduov Kaa^in mbuo deix yietc zungv naaic duqv mbu'ziex baeqv hnyangx. Noyaa naaiv aengx duqv mbu'ziex baeqv hnyangx. Liuz yiem Noyaa nyei ziangh hoc jiex mingh liuz, nqa'haav naaic gunv zoux gunv zoux, baamh mienh gunv nangv jienv ziangh jienv nangv jienv njiec oc, nangv jienv njiec. Naaiv se Tin-Hungh dingc zuiz. Yiem naaiv mbuo aengx buatc naaiv kang waaic yietc nzunc liuz aeqv, Noyaa jiez gorn gapv nzangv, oix gorngv mengh gorngv mbuox wuov a'hmuangx wuov dauh dorc wuov, ninh naaic wuov oc, Meih naaic yie gorngv taux gorngv, yie haiz jangx maiv nangc dingc, jangx maiv nangc daic, yie mv gaamv dau meih nyei waac. weic meih gorngv naaic gaax yie, Noyaa nyei lungh ndiev daaih ndaangc fai faan taapv daaih ndaangc? Ih zanc mbuo buatc taux Noyaa nyei lungh ndiev daaih ndaangc. Noyaa yiem naaiv da'juov yiemc wuov, ninh gorngv, yiem naaiv mingh gorngv Noyaa oc, gapv nzangv nyei jauv oc, gapv nzangv nyei jauv-louc. Baamh mienh jiez gorn dongh naaic hiaangx jienv mingh hnangv nor zoux Tin-Hungh buatc naaic waaic haic, lungh ndiev mienh waaic jienv mingh. Zoux gau, mv maaih haaix dauh hnamv taux Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh dongh wuov maaih deix naaic maaih zoqc nyei daaih hnamv taux Tin-Hungh hnangv. Hnangv jangx mbuo gorngv taux zaangc Tin-Hungh wuov jauv wuov, zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih zoqc nyei dauh baav hnangv, mv baac mv zaangc nyei naaic camv gau. Mbuo buatc taux Tin-Hungh cingx ginv duqv cuotv yietc dauh Noyaa mbuo hmuangv doic hnangv, za'gengh zoqc gau. Maaih deix naaic se gorngv hnangv ei nyungc zeiv hnangv gorngv mbuo gorngv ninh zungv zaangc Tin-Hungh nyei, mv baac nyungc-nyungc jauv naaic ninh zorqv daaih zorpc jienv hnangv nduov wuov Laauc Yaangh Sou gorngv nor benx mienh sieqv dorn hienx nqox nyei jauv nor. Wuov maaih deix mingh zaangc jienv Tin-Hungh, hnangv ih zanc ninh mbuo zaangc Catholic wuov oc. Catholic mbuo gorngv taux naaic se nyiec guoqv nyei waac mv bei oc, mbuo fai mbuo mienh nyei waac mv hiuv. Mv baac wuov janx-zei nyei waac gorngv gong nzaaux wuov jauv wuov, zaangc jienv Tin-Hungh mv baac aengx buov hung bun mbuo nyei domh mienh diex maac nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo gorngv zaangc Tin-Hungh corc aengx zaangc mienv zorpc jienv, zaangc mbuo nyei die maa naaic mbuo daaih buov hung tengx zaangc jienv mbuo nyei die maa naaic daaih benx zaangc mienv zorpc jienv oc. Liuz aeqv, naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo hnangv nor zoux hnangv. Liuz Tin-Hungh buatc kungx Noyaa mbuo hmuangv doic. Noyaa mbuo hmuangv doic naaic zien nyei hnamv Tin-Hungh, zien nyei zaangc Tin-Hungh hnangv. Liuz aeqv, ninh ginv Noyaa cuotv daaih gapv nzangv njoux cuotv ninh mbuo ganh nyei maengc. Aengx njoux cuotv duqv oix jaang mbuo buatc taux wuov Tin-Hungh bun Aa^ndam tengx cuotv mbuox deix yietc zungv hieh zoih, wuov saeng-kuv lopc zaangc nyei ga'naaiv, njoux cuotv naaic deix ga'naaiv. Liuz aeqv, Noyaa duqv Tin-Hungh bun ninh duqv zoux gapv naaiv poux nzangv daaih bun nduov wuov njoux cuotv deix ga'naaiv. Liuz yiem naaiv Noyaa mingh cuotv jienv mingh, Noyaa nyei zeiv-fun nduov wuov njoux cuotv Noyaa daaih liuz aeqv, Noyaa nyei zeiv-fun aengx hiaangx jienv mingh oc. Hiaangx jienv mingh gau, wuov baamh mienh hiaangx daaih yietv hiaangx yietv hiaangx nor zoux waaic aqv oc. Mbuo buatc taux naaiv za'gengh faix fim haic. Ih zanc nyei lungh ndiev naaiv gengh waaic gau oc, mv baac mbuo gengh haiz nduov wuov tov Tin-Hungh tengx mbuo hnangv, mbuo haih yiem duqv jiex hnangv oc. Liuz aeqv, mingh gau, baamh mienh zoux cuotv haaix nyungc? Noyaa nyei lungh ndiev waaic liuz, hiaangx jienv mingh, cuotv daaih liuz aengx hiaangx jienv mingh. Zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev doh mienh dorn longc baamh mienh sieqv Tin-Hungh dingc zuiz, bun mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev, bun baamh mienh daic nzengc, kungx njoux cuotv Noyaa mbuo nyei maengc hnangv. Liuz aeqv, Noyaa mbuo nyei maengc aengx mingh taux 11 wuov zaang. Liuz mbuo buatc taux Noyaa mbuo douc naaic aengx duqv yietc douc. Hnangv gorngv Tin-Hungh njaaux ninh mbuo yietc douc liuz cuotv daaih nor, hiaangx daaih nor ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Gunv mingh gunv mingh gunv hiaangx gunv hiaangx nor aengx mv muangx aqv, aengx mv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Hnangv mbuo gengh faix fim haic. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv njaaux taux mbuo nyungc jauv, njaaux taux mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo sienx jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh, mbuo gunv sienx gunv sienx mbuo bungx ndortv bungx lorz, mbuo nyei sienx fim ziouc leih jienv Tin-Hungh go jienv mingh. Naaiv mbuo buatc faix fim haic. Mbuo buatc mienh sienx camv jienv mingh nor, sienx gau maaih wuov dauh zoux mv nyungc waaic, wuov dauh zoux nyungc waaic, mbuo gorngv, Aav, naaiv dauh zoux duqv, wuov dauh zoux duqv, yie zoux mv duqv orqc. Maaih Tin-Hungh nyei waac caux naaiv dangv jienv yie, mv baac ninh mbuo caux naaiv ninh mbuo yaac zuqc dangv ninh mbuo nyei niaa, ninh mbuo zoux nyungc zoux oc. Maaih camv dauh mienh muoz hnangv nor gorngv. Naaiv mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Mbuo zuqc faix fim haic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv dungx zuotc mienh nyei nyungc. Mbuo mv dungx buatc mienh zoux waaic, mbuo corc caux jienv mienh zoux. Mbuo buatc mienh zoux longx nyei naaic, mbuo gengh aqc duqv zuotc. Zoux waaic nyei jauv naaic gengh aqc nduov hec zoux haic. Nyungc zeiv hnangv yie gorngv taux mbuo zoux biauv nyei jauv oc, dorh daaih beiv taux mbuo zoux biauv nyei jauv. Se gorngv mbuo liemh faaux naaic, mbuo nyungc zeiv zoux yietc norm ndiangx nyei biauv hnangv. Se gorngv mbuo sei nor, mborqv liuz norm daaih mv benx longc aqv. Liuz yaac mborqv waaic naaic yaac siepv gau. Se gorngv mbuo haih lorz mienh daaih tengx jienv mbuo mborqv nor, hnamv daaih yietc hnoi gong hnangv mbuo mborqv waaic mi'aqv. Mv baac mbuo ceix naaic mbuo longc mbu'ziex norm ziangh hoc cingx ceix duqv, longc mbu'ziex hnoi mbu'ziex hlaax nyieqc cingx ceix duqv. Mbuo longc ziangh hoc ndaauv nyei. Se gorngv taux zoux ndiangx nyei biauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc maanc-maanc nyei mingh njoux ndiangx, lorz ndiangx, njoux ndiangx ziex hnoi ziex hlaax nyieqc nyei mbuo cingx zoux duqv yietc norm biauv daaih. Mv baac se gorngv mbuo caeqv waaic nor, mbuo lorz mienh muoz-doic camv-camv deix nor daaih nor caeqv yietc dangh gong hnangv, mbuo zorqv caeqv waaic nzengc. Se gorngv mbuo oix zoux ninh waaic nor, mbuo zorqv douz buov ninh waaic nzengc mi'aqv. Waaic nyei jauv naaic gengh siepv gau, mbuo hec duqv waaic siepv gau. Yie oix kuinx mbuo, mbuo za'gengh oix zuqc faix fim nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo buatc mienh sienx camv jienv mingh, buatc maaih deix sienx ndaangc daaih ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, mbuo yaac mv dungx mangc naaic. Mbuo oix zuqc mangc Ging-Sou njaaux mbuo zoux longx nyei jauv wuov deix hnangv. Zoux waaic nyei naaic, mbuo mv dungx gorngv, Aav, dauh gorx-youz naaic ninh zoux, ninh sienx ndaangc naaiv, ninh horpc benx fin-saeng naaiv, ninh corc mingh zoux zuiz, zoux nyungc zoux nyungc, yie zungv zoux duqv nyei hnangv. Mv zeiz hnangv naaic. Mbuo buatc Ko^lin^to Sou, Baulo jaa yie gorngv wuov oc, 12 zaang da'yietv yiemc wuov ninh gorngv, baamh mienh zoux sic naaic mv puix Tin-Hungh, mv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo mv dungx zuotc oc. Mbuo oix zuqc zorqv mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh, zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, hnangv ziec nyei ga'naaiv nor bun Tin-Hungh hnangv. Naaiv se mbuo mouz dauh njoux cuotv mbuo ganh nyei maengc hnangv Noyaa nyei lungh ndiev nor. Noyaa zoux horpc Tin-Hungh, Tin-Hungh longc ninh, Tin-Hungh ginv ninh nyei hmuangv doic cuotv daaih bieqc nzangv duqv njoux cuotv hnangv. Mbuo dongh wuov deix maanc fingx mienh mbiungc suiv im yiem daic nzengc aqv. Liuz mbuo buatc taux naaiv longc jienv haic. Yiem naaiv jiex mingh, Noyaa nyei lungh ndiev hiaangx jienv mingh cuotv daaih ninh mbiungc suiv im liuz, nqa'haav Noyaa mbuo nyei hmuangv doic hiaangx jienv mingh, mbuo mv maaih ziangh hoc doqc, gorngv jienv ninh eix leiz mingh hnangv. Hiaangx jienv mingh gau, taux naaiv ninh mbuo suiv jienv mingh, suiv jienv mingh dong bung maengx oc. Ging-Sou gorngv suiv jienv mingh dong bung maengx. Liuz nqa'haav ninh mbuo hiaangx daaih mv muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo aengx haiz gorngv naaiv mbuo mv zeiz mbuo ganh nyei cong-mengh, mbuo ganh nyei za'eix, mbuo ganh nyei buonv-zeic maaih nyei niaa. Mbuo oix zuqc ceix norm faan taapv daaih hnangv Janx nyei waac gorngv nduov wuov taapv. Janx nyei waac nor ninh gorngv taapv hnangv, mbuo nyei gorngv heuc faan taapv nor. Ceix yiem wuov ndau-baengh, ceix hlang taux gu'nguaaic lungh nor oc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh bun lungh naaic yiem haaix, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei eix naaic gengh mauv hlo gau, dorngc Tin-Hungh go gau. Ninh mbuo hnamv gorngv ninh mbuo oix ceix norm faan taapv hlang dengv gu'nguaaic lungh mingh. Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux naaic haih duqv nyei fai? Gengh haih duqv nyei oc. Gengh haih zoux nor gengh duqv nyei. Liuz mv baac lungh naaic Tin-Hungh zeix daaih mv duqv yiem haaix, dengv duqv zuqc fai mv zuqc, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix ceix taux naaic. Mv baac Tin-Hungh buatc ninh mbuo gengh zoux duqv cuotv, gengh zoux jienv mingh, gengh ceix jienv mingh, hlang jienv mingh. Tin-Hungh buatc naaic waaic haic, gengh mv muangx, mv longc ninh nyei cong-mengh, mv longc ninh nyei buonv-zeic, mv longc ninh duov ninh bun daaih nyei cong-mengh, longc ninh mbuo ganh nyei cong-mengh, longc ninh mbuo ganh waaic haic nyei za'eix zoux naaic nyungc jauv. Ninh mbuo oix zoux daaih gorngv ninh mbuo longc mengh dauh oc, ninh mbuo mengh dauh hlo jiex, gauh hlang jiex. Mv maaih haaix dauh nyei mengh dauh hnangv ninh mbuo. Liuz ninh mbuo zoux naaic waaic bun Tin-Hungh. Yiem naaiv Tin Deic Douh Sou 11 zaang gorngv mingh oc, 11 zaang da'yietv yiemc gorngv mingh. Sou pin yiem wuov 14 wuov pin mbuo doqc deix muangx gaax oc. Zinh ndaangc lungh ndiev mienh yietc zungv gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Waac-eix fih hnangv nzengc. Da'nyeic, ninh mbuo suiv jienv mingh dong bung maengx taux Sinaa Deic-Bung, maaih ndau-baengh nyei dorngx ziouc dingh njiec yiem wuov aqv. Da'faam, laanh gorngv mbuox laanh, Daaih maah! Mbuo nanv nie-zun buov ngaengc daaih. Ninh mbuo longc nie-zun div ba'naic nie, div la'bieiv ndau-ndiev nyei nyouh haic nyei zung. Ninh mbuo longc div ba'naic nie. Da'feix, ninh mbuo aengx gorngv, Daaih maah! Mbuo ceix norm faan taapv, yaac ceix norm zingh yaac ceix norm faan taapv hlang taux gu'nguaaic lungh. Mbuo maaih mengh dauh yaac maiv zuqc bun nzaanx buangv lungh ndiev. Ziouv ziouc njiec daaih mangc. Da'hmz yiemc oc. Baamh mienh ceix nyei zingh caux faan taapv. Ziouv gorngv, Mangc maah! Mangc gaax, naaiv deix mienh se nduqc fingx hnangv, nduqc fingx yaac gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Kov hoqc jiez gorn zoux, ninh mbuo haih zoux duqv Ndongc naaic, ninh mbuo jiez gorn, jiex hnyouv zoux haaix nyungc, ninh mbuo ziouc haih zoux duqv cuotv nyei. Da'cietv, Daaih maah! Mbuo njiec daaih, njiec mingh zoux lunc ninh mbuo nyei waac weic bun ninh laanh maiv mengh baeqc laanh. Ziouv ziouc bun ninh mbuo nzaanx nzengc buangv lungh ndiev. Ninh mbuo ziouc gorngv, guangc maiv ceix wuov norm zingh aqv. Weic naaiv wuov norm zingh maaih mbuox heuc Mbaa^mben, weic zuqc yiem wuov Ziouv bun mienh nyei waac lunc nzengc. Yiem wuov Ziouv yaac bun zuangx mienh nzaanx mingh yiem buangv lungh ndiev. Naaiv se mbuo buatc taux baamh mienh zoux nyei buonv-zeic liuz Tin-Hungh mbuo baamh mienh nyei waac cuotv camv. Naaiv yie duqv gorngv nzunc nyei oc. Baamh mienh bun zoux ziex fingx fai bun zoux ziex nyungc waac, meih mv hiuv yie, yie mv hiuv meih, se yiem naaiv weic baamh mienh nyei zuiz, baamh mienh nyei hnyouv, mauv nyei jauv oc. Ninh mbuo mingh, ninh mbuo gorngv naaiv mbuo Tin-Hungh zeix daaih, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun hiaangx daaih nor, ninh oix bun yiem buangv lungh ndiev nzengc. Dongh ninh zeix deix nyei ndau-beih naaiv, ninh maanc-maanc maanc-maanc bun ninh mbuo maanc-maanc hiaangx, maanc-maanc mingh buangv nzengc lungh ndiev. Mv baac dongh naaiv deix mienh yiem Noyaa nyei lungh ndiev cuotv daaih, ninh mbuo mingh gorngv nduqc nyungc waac hnangv. Ninh mbuo mingh gau, ninh mbuo hnamv daaih mbuo ndongc naaiv camv, mbuo maaih cong-mengh ndongc naaiv nyei longx nor, mbuo ceix norm zingh daaih yiem jienv naaiv, benx mbuo maaih mengh maaih hoc. Mv norm zingh naaiv maaih deix gorngv, porv mengh gorngv ninh mbuo ceix daaih mv zeiz weic bun Tin-Hungh. Ninh mbuo ceix daaih weic zaangc zienh fai weic zoux mengh dauh, weic zoux zienh nyei dorngx fai zoux nyungc ga'naaiv dorngx hnangv. Liuz aeqv, Tin-Hungh buatc naaic mv zeiz weic Tin-Hungh, zoux daaih mv zeiz weic Tin-Hungh, weic ninh mbuo ganh hnangv. Tin-Hungh ziouc zorqv norm wuov faan taapv naaic, Mbaa^mben faan taapv naaic mborqv waaic nzengc, zoux waaic nzengc. Liuz maiv daan hnangv, Tin-Hungh ziouc liemh zeih bun mienh, meih mv hiuv yie, yie mv hiuv meih nyei waac. Meih mingh, maaih deix gorngv heuc meih mingh zorqv porng, ninh mingh zorqv nzuqc. Maaih deix heuc mingh zorqv mv nyungc, wuov deix zorqv nyungc mv hiuv. Weic zuqc wuov dauh haiz wuov dauh nyei waac gorngv heuc mingh zoux mv nyungc nor, wuov dauh gorngv, wuov dauh yaac haiz gorngv wuov dongh wuov nyungc, liuz wuov dauh yaac haiz mv zeiz. Hnangv nor baamh mienh nyei waac lunc nzengc. Yiem naaic mbuo baamh mienh cingx daaih bun waac nzaanx nzengc. Liuz mv haih juangc yiem. Liuz baamh mienh cingx daaih bun nzaanx yiem buangv lungh ndiev. Tin-Hungh bun nyei za'eix ninh oix bun gorngv yietc fingx waac hnangv, mv baac ninh oix bun yiem gormx lungh ndiev mingh. Mv baac baamh mienh mv muangx, baamh mienh mv ei Tin-Hungh nyei eix. Baamh mienh oix maaih ninh mbuo nyei mengh dauh, ninh mbuo ziouc hnangv nor yiem. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun nzaanx nzengc se Tin-Hungh hnangv nor zoux liuz, ninh mbuo mv haih juangc yiem, ninh mbuo oix zuqc bun nzaanx. Naaiv se benx hnangv gorngv benx wuov da'nyeic kang mbuo baamh mienh yiem hiaangx cuotv daaih nyei se benx waaic jienv mingh nyei jauv hnangv nor. Liuz da'faam mbuo aengx mingh mangc deix yiem wuov naaiv Apc^laa^ham nyei lungh ndiev oc. Apc^laa^ham nyei lungh ndiev nor benx Lotv oc. Benx wuov, mv zeiz, benx So^ndom fai? Naaiv se benx da'nyeic kang gorngv taux lungh ndiev waaic nyei jauv oc. Naaiv mbuo buatc taux aengx hiaangx duqv wuov baamh mienh aengx yiem naaic cuotv daaih liuz aeqv, nqa'haav naaic mbuo buatc taux yiem naaiv jiex mingh, nqa'haav naaic Apc^laa^ham duqv Tin-Hungh cuotv seix, aengx maaih nduqc nduqc dauh Apc^laa^ham ong hnangv. Ninh hnamv Tin-Hungh yaac zoux horpc Tin-Hungh oc. Yiem naaiv mbuo gorngv jienv mingh nor maaih camv nyei, yie hnamv gorngv yie sienx daaih gorngv gaax mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc naaic mbuo haiz gorngv lauh daaih nor haaix jangx mbuo maiv duqv bieqc hnyouv nor oc. Liuz hnangv nor mbuo dingh jienv naaiv oc, mbuo jangx jienv oc. Da'yietv kang Tin-Hungh cuotv mbuox bun wuov naaiv deix hieh zoih nyei jauv se weic bun baamh mienh ganh cuotv daaih, weic bun mbuo haih jangx duqv. Da'nyeic kang mbuo oix gorngv taux baamh mienh nyei hnyangx-soux ziangh duqv 120 hnyangx naaic weic haaix diuc, weic baamh mienh zoux waaic nyei jauv caux wuov. Liuz da'faam kang aengx baamh mienh waaic nyei jauv se yiem fanh tapv. Mbuo baamh mienh nyei waac bun nzaanx se yiem fanh tapv. Yiem naaiv norm fanh tapv nduov wuov baamh mienh ganh nyei hnyouv, baamh mienh nyei cong-mengh oix hnangv nor zoux liuz ninh bun ninh nduov wuov cingx daaih cuotv naaiv deix sic daaih. Mbuo baamh mienh cingx yietc dauh maaih yietc dauh nyei waac, maiv fih hnangv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor ih ndorm mbuo duqv muangx nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv. Liuz mbuo aengx juangc jienv caux yie daux gaux oc. Daux gaux tov Zinh Tin-Hungh bun mbuo haih jangx duqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Liuz dangh mbuo daaih baaux nzung oc. Mbuo juangc jienv caux yie daux gaux oc. Longc zaangc nyei Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm aengx bun yie mbuo yiem naaiv duqv hoqc hiuv taux wuov buo kang yiem naaiv Tin Deic Douh Sou, gorngv taux yie mbuo baamh mienh hnangv haaix nor jiez gorn wuov tengx naaiv deix saeng-kuv hieh zoih ih zanc yie mbuo duqv longc fai duqv nyanc orv duqv longc daaih weic yie mbuo baamh mienh naaiv deix nyei saeng-kuv nyei mbuox fai nyungc-nyungc dongh wuov meih zeix daaih nyei, bun yie mbuo haih duqv wuov haaix dauh duqv tengx yie mbuo cuotv mbuox. Cuotv mbuox daaih yie mbuo hnangv haaix nor deix, bun yie mbuo haih mengh baeqc haaix nyungc maaih haaix nyungc nyei mbuox hnangv nor heuc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Ih ndorm yie mbuo hoqc taux naaiv, yaac aengx hoqc jienv mingh taux gorngv baamh mienh zoux haaix nyungc waaic. Yiem naaiv yie mbuo duqv hoqc i kang, yiem taux yie mbuo duqv buatc yiem naaiv Ziouv Tin-Hungh meih nyei cong-mengh za'gengh ndo haic, za'gengh hlo haic. Meih za'gengh zoux maanc ziouv nyei Ziouv. Mv maaih haaix dauh haih zoux duqv naaiv mienh ndongc haaix hiaangx. Ih zanc yie mbuo buatc yiem naaiv yietc norm laangz hnangv, gunv yie mbuo ganh nyei buonv-zeic naaic yie mbuo gengh mv maaih haaix nyungc za'eix haih gorngv haih noic duqv, fai yie mbuo gorqv-zeic yietc laanh caux yietc laanh hnangv. Se gorngv yie mbuo nyei qaqv gauh faix ninh nor, yie mbuo za'gengh hnangv nor yie mbuo yaac mv maaih buonv-zeic. Se gorngv yie mbuo oix nduov wuov bun ninh suei yie mbuo, yie mbuo yaac mv maaih buonv-zeic. Meih zoux bun maanc mienh maanc fingx ndongc haaix nyei camv, ndongc haaix nyei hlo, mv gunv ninh mbuo ndongc haaix nyei, mv baac ninh mbuo nyei cong-mengh ndongc haaix hlang, mv baac meih nyei cong-mengh haih tengx ninh mbuo haih zoux duqv bun ninh mbuo mv maaih wuov buonv-zeic, mv maaih za'eix daaih haih zoux duqv jiex. Ziouv aac, yie mbuo buatc taux naaiv wuov baamh mienh waaic nyei jauv, Ziouv Tin-Hungh oix bun naaiv lungh ndiev wuom yiemx wuov daic nzengc, mv baac Ziouv Tin-Hungh meih zoux duqv nzengc. Yaac bun yie mbuo baamh mienh hiaangx daaih weic bun yie mbuo wuov yietc norm fanh tapv ndongc haaix hlo, mv baac ninh mbuo yietc fingx mienh ndongc haaix hiaangx, ninh mbuo zoux nyei sic, yie mbuo baamh mienh mangc nor, yie mbuo za'gengh mv haih noic mv duqv ninh mbuo. Mv baac Ziouv Tin-Hungh meih aengx haih bun nzaanx nzengc, bun yie mbuo maaih yietc wuov ziex fingx ziex nyungc waac mingh, bun yie mbuo bun nzaanx nzengc yietc dauh maaih yietc nyungc waac. Ziouv aac, naaiv yie mbuo gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc meih zoux nyei, meih nyei cong-mengh, meih nyei buonv-zeic, meih za'gengh zien-zien wuov maanc muotc nyei Ziouv, nernh jiex nyei Ziouv, baamh gen fai yiem wuov tin-dorngh nyei mienh yaac mv maaih haaix dauh hnangv meih. Meih aac, Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo puix duqv ceng jiex se yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mv baac meih, tov meih korv-lienh yie mbuo, tov meih buatc yie mbuo baamh mienh faix jiex maaih ziangh hoc yie mbuo zorqv yie mbuo nyei nqorngv-famv hnamv waaic nyei sic, hnamv waaic nyei jauv wuov, mv doix meih nyei Ging-Sou, mv doix meih nyei waac wuov. Ziouv aac, tov meih guangc zuiz bun yie mbuo. Yie ganh yiem naaiv yie ganh zuiz-mienh, yaac tov meih guangc yie nyei zuiz, bun yie dongh wuov hnamv taux meih nyei cong-mengh, bun yie hnamv taux meih nyei mbuoqc horngh haic nyei sic, hnamv taux meih za'gengh maaih ziangh hoc yie nyei apv eix gunv jienv yie. Yie mv hnamv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh meih haih zeix duqv cuotv haaix nyungc ga'naaiv, meih haih zoux haaix nyungc ga'naaiv, naaiv za'gengh zeiz nyei fai mv zeiz. Maaih ziangh hoc yie ganh dorh naaiv deix jauv daaih naaic yiem yie maengc wuov. Tov meih guangc zuiz bun yie. Ziouv aac, dongh yie mbuo haaix dauh qiemx wuov yiem yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei eix, gunv jienv yie mbuo nyei ziangh hoc, yie mbuo gorngv naaiv deix ga'naaiv naaiv, yie haiz daaih ni, mv zeiz Ziouv Tin-Hungh meih zoux daaih fai? Mv zeiz Ziouv Tin-Hungh meih zeix daaih yiem naaiv norm baamh gen fai? Wuov hnoi wuov deix yietc zungv mienh muoz, tov Ziouv guangc zuiz bun ninh mbuo, tov Ziouv dorh ninh mbuo za'gengh bieqc hnyouv, za'gengh naaic yiem Ziouv Tin-Hungh zeix daaih, maiv zeiz naaic taux gorngv haaix dauh zoux daaih, caqv-bouc cuotv daaih fai hnangv nor. Mv zeiz hnangv naaic. Ziouv aac, yie mbuo buatc taux gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc meih zoux cuotv daaih nyei maanc muotc, maanc nyungc ga'naaiv yiem yie mbuo baamh mienh hnamv mv zaic nyei, meih zoux duqv cuotv nzengc. Ziouv aac, naaiv yie mbuo fungx bun meih, dorh yie mbuo ih ndorm bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei waac zaanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mv la'kuqv, bun yie mbuo haih dorh daaih longc tengx jienv yie mbuo, mv bun yie mbuo nduov longc yie mbuo nyei apv eix gunv yie mbuo, mv bun yie mbuo longc Yie mbuo ganh nyei buonv-zeic zoux haaix nyungc, weic zuqc meih zoux nyei sic yie mbuo mv haih zoux mv cuotv. Yie mbuo mv haih bingx mv jienv. Dongh yie mbuo zoux baamh mienh zoux nyei naaic, yie mbuo bingx mv jienv meih. Yie mbuo zoux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei sin zaangc, mba'biei haaix ndau yietc zungv meih ganh zeix daaih meih hiuv nzengc nyei. Ziouv aac, hnangv naaiv tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, tengx yie mbuo haih bun yie mbuo haih dorn deix Ziouv nyei waac daaih jangx jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh haic zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun Ziouv tengx yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz yaac muangx liuz bun meih mbuo haih duqv wuov haaix norm dorngx mv bieqc hnyouv nyei, tov meih mbuo aengx duqv naaic wuov ganh dauh dongh wuov ninh mbuo bieqc hnyouv gauh ndo jiex wuov deix wuov, ninh mbuo duqv hoqc kauv hoqc camv nyei wuov oc. Kauv hoqc mengh baeqc jiex wuov deix wuov, mbuo aengx maaih ziangh hoc nor mbuo yiem naaiv baamh gen nor mbuo aengx maaih dorngx naaic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc.